Pun. Ya, kita nak paling pun, ya. Pun. Kajar, matur. Kajar. Nang kocap. Satu ubud, ubud. Ubud. Oh. Jantos dumun, jantos dumun. Tedung, tedung, tidur. Jadi, jadi. Mandang, mandang, mandang. Marga, marga. Kita bisa nyonggeng nih, tapi nyanan ke ibak. Ibak, kita nak ke tanah sisi kau, kita ke tangannya. Bro. Pun, ampun. Anu dah, anu kita dulu. Margi, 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 margi. Margi, zaman ya, margi. Margi, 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 terus. Margi, margi. Dangin gumicik, tau sampean. Makanya tuh kénten nyelag. Nggih. Nggih. Jalan aja. Jalan ya. Oke. Tan, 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 anu, tan, giling kan, eh? Ya, belum pikir. Langsung maju. Nah. Maju, maju, maju. Langsung, langsung. Ayah sekarang, ayah sekarang. Macam di kanan. Alon, alon, alon. Alon, alon. Pangering titiang ring krama sané sampun puput nyandang, mangda kénten jebos, keluar jebos ring kénten. Alon. Ring genah payadnyan, ring sisi ring Gusti Kelod, genah jumlah, mangda kita istirahat jebos. Santukan jagi nglinggihang Ida Sesuhunan sami ring kénten rap niki. Maju deh, maju deh, maju deh. Angin, angin. Pangering titiang ring krama titiang ring saking Kedewel, taler ring jagat Ubud, sané sampun wénten nyandang, mangda ngragenang ring genah-genah ring sisi puniki wénten genah akéh, jebos wénten masandak ring ajeng, tunas titiang mangda jimbar niki dan duéné mangda gelis sesida nedunang Ida Betara. Matur suksma. Tunas titiang ring jero mangku titiang para manca sami, mangda ngragenah ring tenda niki, dalam pamiwasan puniki, ring sisi kangin. Malih pisan ring para manca jero mangku titiang sami, mangda ngragenah niki ring tenda sisi kangin puniki, ring sisi puniki. Matur suksma. Tunas titiang ring pasayaan konsumsi, malih jebos, liwusan Ida Betara malinggih puniki mangda katuran krama duéné toya. Napi sané kawéntenan mangda katurang jebos, matur suksma. Tempat apa sami nika, terus mangko? Tempat, nggih, nggih. Titiang nunas majeng ring panjak Ida Betara. Dari gumanti Ida Betara sampun malinggih ring lapan. Tunas titiang mangda sida raris ngrereh genah irika ring sisi kauh taler wénten genah gumanti ring beten tenda punika kangkat gumanti masayuban. Malih pisan, majeng ring panjak Ida Betara, pamekas pangiring-pangiring makasami, ri sampun Ida Betara malinggih ring lapan, punika kengin sampun gumanti ngrereh genah malinggih irika ring sisi kauh ring sor tenda dué punika kangkat gumanti anggé genah masanakan. Atur pangiring titiang majeng ring jero mangku, sami niki mangda ngelah genah ring tenda sisi kangin puniki. Punika taler ring prajuru titiang saking Ubud taler puniki mangda ngrereh genah ring sisi tengah puniki, nyarengin Ida Sukoso puniki. Tunas titiang mangda munggah ring tenda sisi tengah puniki. Malih pisan atur pangiring titiang ring pramanca titiang, jero mangku ring jagat Kadéwél, taler ring jero mangku jagat Ubud, mangda ngrereh genah ring tenda sisi kangin puniki, ngiring Ida Pangrajeg, taler tunas titiang ring prajuru, ring jagat Ubud, taler ring juru titiang niki mangda ngrereh genah ring tenda sisi tengah. Matur suksma. Nunas titiang ring kraman titiang sané nénten muli ayah-ayah sané magenah ring tenda, mangda mangisi riin, nika sampun kasiagang tenda ring sisi balér, taler sisi kauh, mangda magenah rika. Niki sanggra saking prajuru duéné, mangda prasida nglanturang piranti-piranti malih jebos. Tunas titiang ping banget ring krama sané nénten muli ayah-ayahan, mangda masandekan riin ring tenda sampun kasiagang ring sisi balér, taler sisi kauh. Matur suksma. Tunas titiang ring pasayan konsumsi puniki, margiang caya duéné, icén pangayah-pangayah Ida Betara sané nyandang wau, mangda kapica toya. Matur suksma. Tunas titiang ring krama sané malih berseliweran ring ajeng puniki, icén galah niki santuk Ida Pranda jagi tedun ring mobil puniki. Tunas titiang mangda minggir dumun, ngrereh genah sané becik, niki ring sisi kaja wénten tenda, sisi kauh nika wénten tenda, mangda drika masandekan riin. Matur suksma. Ya, kita nonton.